Раԥхьаӡатәи, раԥхьатәи ажәа анаҳҳәо, ҳхәыцраҿ иааиуа иара иоуп, иара Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Аиубилеитә ныҳәа иалахәыз ашьыжь ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны. Аныҳәа аҳаҭыр азы ацәыргақәҵатә зал хадаҿы академиеи уи иаҵанакуа аинститутқәеи рфотосахьақәа аҭааҩцәа ирбаратәы аҭагылазаашьа рыман. Арахь имҩахыҵит аҵарауаа аԥшәмацәеи асасцәеи. Аиааира ашьҭахь Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ақәҵара аднакылеит ареспублика аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы. 1997 шықәса март азы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҿкааразы. Аамҭа хьанҭақәа рымцеи лашыреи иалҵны, зҭоурыхтә хьышьҭра ду иазыхынҳәыз ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарразын уи аҿиара зырцыхцыхуа интеллектуалтә шьагәыҭны иҟалеит 20 шықәса раԥхьа ҳҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Григори-иԥа Арӡынба иаԥшьгарала иаԥҵахаз ҳмилаҭтә академиа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа раԥхьатәи ахадас дыҟан Владислав Арӡынба. Анаҩс ари аҵаратә усбарҭа анапхгара азиуан Шоҭа Арсҭаа. Аԥсуа-ақырҭуа еибашьра ашьҭахь, 1993 шықәса рзы Владислав Григори-иԥа аҳәынҭқарра аргылара наукада, ҵарадыррада ҟалашьа шамам азгәаҭаны, иаԥшьигеит аԥҵара Аԥсуа академиа. Иаман иӷәӷәаны аԥынгылақәа. Шоҭа Арсҭаа иҳәеит академиа аԥҵара имариаз усны ишыҟамыз, имаҷҩын аҵарауаа, аха Владислав Григори-иԥа илиршеит Урыстәыла арегионқәа рҟынтәи аҵарауаа академикцәа еизганы Аҟәа иара аԥҵара. Избанзар, Владислав Арӡынба идыруан аҳәынҭқарра арҿиара аус аҟны академиа иааннакылоз аҭыԥ. 2005 шықәса рзы Урыстәылатәи академиа иазханаҵеит Аԥснытәи академиа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы академиа аиубилеи аҵарауаа ирыдныҳәало иазгәеиҭеит академиа аартра иналукааша хҭысны ишыҟалаз. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа 20 шықәса ахыҵра иналукааша хҭысуп ихьыԥшым ҳара ҳҳәынҭқарра аҿиареи ашьақәыргылареи рҭоурых аҿы. Амилаҭтә наука аизҳара, уи амҽхак арҭбаара, ари аҳәынҭқарра аҿиашьа, иара аҩаӡара, ҳаҿиара мҩа иацу апроблемақәа еилыхха иаҳзырбо саркьоуп. Аԥсны иалҵыз 10 шықәсала, баҩхатәрала ҳнаука амаҵ азызуа ҳҵарауаа жәпаҩык ирылшеит ҳтәыла ахьӡ аҭыгара. Урҭ рфундаменталтә усумҭақәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы ибзиан ирдыруеит. Агуманитартә, афизика-математикатә, аԥсабараҭҵааратә, амедицинатә, атехникатә уҳәа еиуеиԥшым егьырҭ ахырхарҭақәа рҿы ҳҵарауаа рексперттә гәаанагара ҳаҭыр ақәуп. Аԥсны аҳәынҭқарра априоритет хадақәа ируакны иҟан, ус иагьаанхоит ҳнаука, ҳтәыла асоциалтә-економикатә бзазара ианаҭо анырра иҵегь арыӷәӷәара. Убри аганахьала, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иалшо зегь ҟанаҵароуп амилаҭтә наука иаҵагылоу абиԥарақәа зегьы реимадара арҭбааразы. Уаҩ игәы иахәартә иҟоуп, зыхьӡ наго ҳҵарауаа аӷьараҳәа иахьрыҵагылаз зхатәы хәыцшьеи зхатәы знеишьақәеи змоу аҿар. Гәадурала иазгәаҳҭоит иахьа ҳмилаҭтә академиа ахыҵхырҭаҿы дышгылаз Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы академик Владислав Арӡынба. Уи дыруаӡәкуп аҳәынҭқарра наукада аҿиара шзалымшо азы агәрагара ду змаз ҳнапхгаҩцәа, ҳҵарауаа. Иазгәаҭатәуп, иахьа шьҭа ишмаҷҩым алингвистикеи, аҭоурыхи, археологиеи, аетнологиеи, адемографиеи рышҟа зхы кыду аспециалистцәа. Рнаукатә лшарақәа дырҭбаауеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти Аԥснытәи аҳәынҭқарратәи университети. Урҭ русеицура амасштабқәа иҵегь иҭбаахароуп. Аԥсны анаукақәа ракадемиа ароль ԥхьаҟа иаҳагьы иӷәӷәахоит аԥсуа бызшәа аҳаҭыр ашьҭыхраҿы, уи аҳәынҭқарратә статус афункционалтә лшарақәа рырҭбаараҿы. Ҳмилаҭтә академиа аиубилеи, ари ҳәарас иаҭахузеи, ҳауаажәлар зегьы ирзеиԥшу ныҳәамшуп. Убри аҟынтә, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп ҳауаажәлар зегьы, зҭоурыхтә роль акырӡа иҳараку ҳинтеллигенциеи ари ахҭыс ду. ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, арҿиаратә гәаҳәара ду, ԥхьаҟатәи аихьӡара ҿыцқәа. Сгәы иаанагоит, зегьы еилыркаауеит ҳәа, ажәлари аинтеллигенциеи ракзаара ала ишалаго аҳәынҭқарраҿы зыда ԥсыхәа ыҟам аҭынчреи аполитикатә ҭышәантәалареи. Абри аус аҿы аҵакы ӷәӷәан, иӷәӷәоуп шәара шәажәа, шәдырра, шәбаҩхатәра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа уажәтәи ахада Зураб Џьапуа инарҭбаан далацәажәеит уи аҭоурых. Аԥсны жәлар рхақәиҭратә еибашьра ашьҭахь, ҩымз рнаҩс, ҳмилаҭ раԥхьагыла, ҳҳәынҭқарра ахада Владислав Арӡынба, ус уҳәар ҟалозар, иеибашьратә фырхаҵара аинтеллектуалтә фырхаҵара ациҵеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы аусԥҟа инапаҵаҩит. Хар инаԥшуаз аҵарауаҩ ибзиаӡаны идыруан, иныруан Аԥсны 10 шықәсала иҿиоз аҭҵаарадырратә традициақәа шеиқәырхатәыз, насгьы ишрыцҵатәыз. Иахьа Аԥснытәи академиа еиднакылоит 15-ҩык академикцәа, 11-ҩык академикцәа алахәылацәа, адокторцәа, апрофессорцәа. Аԥснытәи иҩызцәа рыхьӡала Москвантәи адныҳәаларатә телеграмма ааишьҭит Урыстәыла аҭҵаарадырратә академиа ахада Алексеи Сергеев. Аиубилеитә еилатәараҿы Аԥснытәи рҩызцәа ирыдныҳәалеит Урыстәыла арегионқәа ракадемиақәа рнапхгаҩцәеи аҵарауааи. Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Кәарҷиа адепутатцәа рыхьӡала академиа аиубилеи рыдиныҳәалеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟа инақәыршәаны, 2017 шықәса рзы рыҭҵаарадырратә усуразы Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ранашьан аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Алик Габелиеи, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Зураб Џьапуеи, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, адоцент Леонид Саманбеи. Аԥснытәи академиа 20 шықәса ахыҵра иазкны убасгьы иҟаҵан ажәахәқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.